Дорооболон доҕоттор, эһигитин кытары мин Николай Аты соторутааҕыта буоллаҕына Пугало диэн киинэҕэ сырыттым уоннаттан туох санаалаах тахс кинотеатртан тахсыбыппын эһигитин кытары үллэстиэхпин баҕарабын. Бастаан спойлера суохта, тугу эттэххэ сүрдээх үчүгэй киинэ, сүрдээх табыллыбыт киинэ. Сорох дьоно архаус иин дииллэр да, архаус диэн эмиэ арый это не для всех диэн курдук да, но хас биирдии хаха көрөн сөп дии саныыбын. Ол оннук типа мээнэ киһи көрбөт киинэтэ диэбин бэтим. Тэһин примерно трейлерин мин көрөн баран тиийиэххэ наада буолуо. Трейлерин көрдөххө иһин примерно настройкаланаҕын. Так ол олох киһи маннык баттанан хаалар киинэтин киһи диэбэт. Именно мин сөбүлээбитим диэн оттон режиссурата күстээх баҕайы. Дмитрий Давыдов механаабар хаамай үчүгэй кинэтэ Костян Ветруттааҕар, Нельбаҕар игин более хайдах эрэ маннык көрдөрбөккө эрэ игин кэпсиирэ хайдах эрэ үчүгэй маннык барытын маннык кыра-кыралаан маннык маннык урталаан иһэр урталаан иһэр онтон бүтэһигэр пазл барыта хомуллан хаалар онтукатын олох сөбүлээбитим аҕай уоннаттан приемнара эмиэ үчүгэй баалар эмиэ статичнай хостка кадрдар общий плаҥҥа онон туох эрэ буолар ону били зритель бэйэтэ ну маннык прям маннык наакыла көрдөрбөт көрөөччү бэйэтэ токкуйдуур онон бэлиэтээн бэлиэтээн чыскыырай оонньуурун чыскыырайга бэйэтигэр эмиэ чугас баҕайы быһылаах чыскыырайы мэханыхпанык бэйэтэ хадэр внутренний мирдаах дехадан чулуйтахына ол иһин хадара үчүгэй баайдык көстөр гармонично көстөр диэххэ да уонна хадара били аккырката эмиэ хадара бэйэтэ эмиэ маннык дьээбэлээх оҕус иин чүөчэ ол иһин киинэҕэ эмиэ оннук хадара маннык шуткалар иин бааллар маннык кырдьыстаах түгэннэр бааллар деген ону наһаа давление киинэ буотах дьиһин эттэххинэ оннук курдук подачалыыллар онон көрбөтөх дьоннор эбиһээт көрүн бүтүн Россияны аймаабыт киинэ да бу Собчак кэлбит да өссө ким эрэ кэлиэхтээх да өссө ол кинотавры кыайан бу Никаҕа номинация ылан российскай улахан прокакка бараан да ол онно улаана аһара успешнай аһара күүстээх реклама баран механныахпар утары реакция мехин би хаһан баҕар баар буолар да онон билигин арый спойлер хаус буолан хөп киинэни көрбөтөх буоллаххытына манан тохтотуоххутун хөп ону театрга биһэ сылдьан бараҥҥын халгы көрөрүҥ да манна улаана бу бу маны киһини баттыыр сахалары маннык түҥкүтэх дэриэбинэҕэ олороллор диэн көрдөрөр хөп дуу сыыһа дуу диэн саха сирэ маннык типа маннык эттэххинэ типа түҥкүтэх сир диэбит курдук көрдөрөр маннык ыарахан проблемалаах киинэлэри устар наада дуу суох дуу диэн Вообще туох туһалааҕый диэбит курдук биһи сахалары типа аргыһыттар диэбит курдук көрдөрөллөр ин диэбит курдук комментарийдар бааллар оннуктара аахпытым мин санаахпар инник сыһыан арый сыыһа дии саныыбын киинэҕэ бу героиня арыгы иһэрэ оправданнай онтон атын дэриэбинэ олохтоохтор ким даҕаны арыгы испэт испэппэт дии вот именно кини эмчит буолан бэйэтэ маннык аһарданаары иһэрдэ вот дэриэбинэ дьоно барыта маннык спивайсик дьоннор диэн буолбатах уонна маннык фестивальнай киинэ иһин биир уһуллуохтаах дии саныыбын маннык более авторскай тугу эрэ маннык социальнай комментарийдаах киинэ уһуллуохтаах буолаа дии уоннаттан Дмитрий Давыдов баары көрдөрөр то баара буолуо да бу историята иһин би вымышленный эрээри бэйэтэ хайдах көрөрүнэн оҥорор буолаа дии уонна киһи хоччо мэлдьиспэт реальноһа инник дьиэлэр тыбааллар буолаа дии ну хайа өттүн хайдах көрдөрөрүттэн бу олоҕу хайдах маннык призманнан көрөрүттэн булаанын быһаччы итинник биһиэхэ реальность инник реальность биһиэхэ хоох ини барытын кистиир эмиэ хоччо тоһоҕо буолуо дии саныыбын ол иһин иннэ хайдах эрэ кимнээҕэр саха диэхпин баҕарабын Дмитрий Давыдов инник диэн тохтургут сыыһа дьаһаныбын типа сахалар оннук куһаҕаннык көрдөрөр диэн Дмитрий Давыдов кимнээҕэр саха кимнээҕэр сахалыы иитиилээх сиэри-туому тутуһар киһи сахалыы тыына өйдүүр киһи. Вот, ол иһин инник били аһара успешный буолан ду хайдах да инник утары иһин бир реакция үөскүүр дии саныыбын буолуохтаах буолуохтаах бары хайҕыылар туох баар кэннэ критиктэр бары хайҕыыллар интересно улахан ол иһин инниккэ иһин бир утары реакция таххар улаханнык аахайымыахха наада дии саныыбын если вдруг бу киинэни оҥорбут дьоннор миигин истэр буоллаххытына санааҕытын түһэримэн иһин бир оннук хаҥарар дьоннор баар буолуохтара иһин бир утары толкуй эмиэ баар буолар бу салгыы син бир устан иһиэхтэрэ дии саныыбын. Вот. А так киинэ киинэ үчүгэй баай. Хайда эрэ маннык даже маннык мифическай курдук хайда маннык притча курдук хайда эрэ маннык кыракый сказка курдук да үчүгэй баай киинэ. Вообще маннык основ маннык о вот это кино диэн санаан тахыбытым бу дьиннээх киинэ диэммин хайда эрэ Оны биир тыынынан маннык полностью бүппүт полностью маннык точка турар Ата тоша кахабе. Ана эти туораты темата ген хатар шөйбаайы. Шөйба буода билигин актуальный хаос тема, потому что тоҕо билигин коронавирус им буолан туох бар де самоизоляция темата холобура допустим ити чыскыырай да ити киинэҕэ коронавирустаабыт туга ыарынан ыдьыбыт киһиэхэ эмиэ инник сыһыаннаһыа этилэр туоратыа этилэр инник туох баар этэ дии хас биирдии киһи коронавирустаатаҕына эйигиттэн бір туора дьалаар инник курдук да инник современный хаос темаларга уонна те расовый туоратааһыҥҥа эмиэ киирсин диэн холобура допустим ити типа кини часкылай типа ити киинэҕэ типа негр аттан бары маҕаннар диэбит инник эмэ туоратыы темата эмиэ современный хаос проблем ну либо ханнык эрэ меньшинство киһитэ да ол оннук эмиэ туоратыы темата билиҥҥи современный темаҕа эмиэ бастар хаос дии саныыбын а так ити эмчити эмчити итинник туора тутааһын диэҥҥэ миэхэ ити кырдык кринж баар этэ то хайдах эрэ курдук это хайдах саха киһитэ инник эмчити инник туоратыы диэбит курдук да Вот, ити итиннэ эмиэ миэхэ кыратык туох баар, хайдах даҕаны саха киһитинник туораппата буолуо дии саныыбын. Ону Дмитрий Давыдов фишката эмиэ син биир туохха диэн буолуо. Инник нуччалыы итэҕэл уонна сахалыы итэҕэли хайдах маннык микстаан оҥорор быһыылаах дуу хайдах да олоҕу олоҕу көрүүтэ эмиэ оннук буолуо. Ол иһин полноценный саха бу маннык бугула курдук кинини өйүгэр да киириэ суох этэ дии саныыбын. Не в плохом, а в хорошем смысле диэн эттибин. Ититтэ кыратык миигин конечно хайаабыта. Тан метафора өттүгэр да спойлер баатыр диэн диринигитте котельныйга тиэрди котельнай буллаҕына тэмиһана буодамна обсуждение курдук буолбута онно ол Точин түмүккэ кэлиппит котельнай диэн это Нижний мир Аллараа дойду это большой котел то есть она ведьма уонна Аллараа дойдуну кытта сибээстэһэр диэбит курдук метафораны оҥорбут буолан сөп уонна түбүтэһигэр эмиэ онно кэлэрди вот онно оттон ити туохтарынан символларынан анньааһын ти пустой араан олоппо син хадыр маннык бата баты көрдөрөр мин ити тугу кырыымпаны таайбатаҕым тоҕо инник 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 буолуо диэн ту оҕону кытта сибээс баарын буолуо өссө биир ол бай тугу эппиттэрэ эмиэ разбор бу мин таккуйум ботах ким эрэ эппитэ типа нучча киһитэ критикалаабыта типа түмүккэ кэлбитэ типа чүөчэ по природе это типа айылҕа типа родина диэбит курдук буолаа дии ол иһин хахалар бу бэйэлэрин дойдуларыттан бэйэлэрин религияларыттан типа ыарахан эрэ кэмҥэ көрдөһөллөр диэбит курдук ити киинэ геройдара хайыыллар дии бэйэлэрин кыһалҕаларыгар эрэ кэлэллэр дии уонна в будние дни киниэхэ наадыйбаттар дии ол иһин саха дьоно ну вообще итэҕэл эттэн саха дьоно да буотаҕа буолуо дии итэҕэл өттүгэр биһи кыһалҕа эрэ буоллаҕына инник үрдүк айылабытын көрдөһөбүт а просто маны харыстааһын өттүгэр маны күннээҕи олоххо эмиэ наар өрүү бу иччилэрбитин аһатан бу таҥаларбыттан көрдөһө сылдьыахтаах умнуохтаахпыт диэн өйдөбүлү тириэрдэ сатаабыт диир режиссер. Ону инник толкуй имеет место быть диэбит курдук баай теория. Ну, уопсайынан бу критиктэр ханааларын эттэх аахтахха даҕаны бары араас теорияҕа бараллар, хадыр маннык баатык ырытан ким хайдах туох дииринэн. Оннук многограннай, инник дьону толкуйдатар киинэни устар это большой-большой талант дии саныыбын. Аны Дмитрий Давыдовы мин үрдээх убастыыбын. Режиссер курдук лаппа улааппыт. Мин бу эдэр саас проекка сылдьаммын тотох курдук киинэ оҥорор дии саныырытым. Тотох кадры көрөрүй, тотох режиссерскай маны подхода күүстээҕий инди саныырытым. Оказывается, кини Пугалаҕа уже маны вырос эбит. Но Пугаланы көрөн бараммын бу эдэр саас проекка истибитим буоллар наһаа о диэм буолара, потому что уже это уровень Пугала. Вообще маннык это уровень. Еще бат устубут. Был плане постановки, маннык Иван Семенов Банигрой үлэтэ эмиэ үчүгэй, маннык хамсааһын, камера хамсыыр, хайыыр, да, ол рамкалары туһанааһын, отражение туһанааһын, да. Тосча хаһабыта. Еще байкина киһини толкуйдатар. Как-то так, как-то так. Улахан күүстээх спойлера суох курдук кэпсэтэ сатаатым, но в целом мощная киинэ, күүстээх киинэ. Онон эбэһээт көрбөтөх буолаххытына көрүҥ, билиэттэ ылыҥ. Кстати, билиэт диэҥҥэ кассата билигин 10 миллиоҥҥа чугаһаан эрэр, бэйэтэ балтараа миллиоҥҥа уһуллубута. Интэн булаана, оо, дьэ плюска таххыбыт ин дииллэр. Ну, конечно, оннук буолуо, но кини хайдах кэситиитэ барбыта биллибэт. Прозгляттар төһөнү ылаллара, искусство кино төһөнү ылара, прокатчиктар төһөнү ылаллара биллибэт. Ол иһин мин российский прокат диэтэххинэ 10 миллионов это очень мало. Аҕыйах оҕус, онон поддержкалаан биэрэххэйиҥ да киинэбитин кинотеатрга сылдьан көрүҥ. Это бу Пугало диэн киинэ саха кинематографыгар историяҕа киирэр киинэ. Онон эбэһээт сылдьан көрүөххүтүн наада историяҕа кылтыччы түһүҥ. Тоҕо итэҕэллээх киинэни устубуттары эбитий диэн уонна киирэн кырдык толкуйдаан көрүҥ диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу киинэҕэ кыттыбыт үлэлэспит табаарыстарбар, доҕотторбор, киинэ үлэһиттэригэр туох сахаһабыйтан бары түүнү кэлини баҕарабын. Сүрдээх маладьыастар. Хайдах эрэ саха саха киинэ устааччылара олох российскай масштабы рви гынаннар да иннин хоту баран иһин улахан үлэ оҥорбуккут. Анаан көрүҥҥүтүй китобойу кытта кииристэҕэ дии кинотаврга китобой 5 миллиоҥҥа уһуллар да пугала балтараа миллиоҥҥа уонна кыайан биһэр да кинотаврга анаан көрүҥҥүтүй китобой хаста ыйы буһуллубута буолуо да пугала 11 күн иһигэр. Иннэн все просто и гениально диэбит курдук да Ол иһин феномен якутского кино буолуда. Бэтим онтон ким көрөлүк эбэһэр дьин диэн баран. Онно тоҕо этээргэ онтуна улахан улахан этиим хо. Нет слов. Крутой гына. Были деребин охтоохтора эми еще батыганнябыттар маны вообще маны влитую көстөллөр онно юмордааҕа ин шөй баайа Артур Ахматович Бэкканьявыккун Евгений игин Женя бары Женялааҕа ин короче шөй баайта ну соло шөй баайа командалаах Юрий Давыдов аммаларга эҕэрдэ Сонунан бүттэ эһитин кытары бииргэ буолла Николай Ате аныгыс көрсөххө диэри.